Паян Чӑваш пукане театрӗнче ҫамрӑк корреспондентсен слечӗ иртрӗ. Ӑна Хыпар издательство ҫурчӗ йӗркеленӗ. Республикӑри районсемпе хуласенчен пуҫтарӑннӑ калем ӑстисем, Ҫамрӑксен хаҫачӗ, Тантӑш, Тетте, Самант, ача-пӑча пичет кӑларӑмӗсене хатӗрлекен журналистсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулма, мастер-классенчи ӑсталӑха туптама пултарчӗҫ. 30-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче «Пионер сасси» хаҫата кӑларма пуҫланӑ «Канаш» хаҫатра ӗҫлекенсем. Илья Алтынбаш питӗ паллӑ журналист ҫак пуҫарӑва йӗркеленӗ. Ҫамрӑк корреспондентсемпе ҫыхӑну тытас йӑла иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗчченех пынӑ. Халь те ӑна тепӗр хут чӗртсе ярасшӑн. Вӗсене пухни питӗ кирлӗ. Мӗншӗн? Пӗрремӗшӗ, хальхи вӑхӑтра ача-пӑчана суйласа илме професси питӗ ирӗклӗ. Шел пулин те, журналистика профессийӗ ят-сумлисен шутӗнчен кӑштах тухса пырать. Ҫитес ҫул вара халь малалла ӗнтӗ эпӗ пирӗн ӗҫтешсем телерадиора килӗшес пулсассӑн эпир пӗрле пухӑттӑмӑрччӗ пӗр-пӗр лагерьте калӑпӑр. Сирӗн пулас журналистсене, пирӗн пулас журналистсене кусӑр пуҫне республика тулашӗнче те чӗнесшӗн. Ку питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесессӗн республика тулашӗнчи чӑваш районӗсенче Пичет енӗпе лару-тӑру татах та йывӑртарах. Хӗрлӗ Чутай, Йӗпреҫ, Тӑвай, Елчӗк, Ҫӗрпӳ, Етӗрне, Элӗк, Канаш тӑрӑхӗсенче пурӑнакан хастар вулакансем, кӑларӑмсене хӑйсен материалӗсемпе пуянлатакан корреспондентсем кунта килти пекех туйрӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗ журналист пулас ӗмӗтпе пурӑнать. Эпӗ «Тантӑш», «Тетте», «Самант» тата ытти хаҫатсем вулама юрататӑп. Эпӗ ӳссен журналист пуласшӑн. Ҫав журналта тӗрлӗ-тӗрлӗ калавсем, юмахсем ҫырас пать, ӳкерчӗксем ӳкерес пать. Мӗн тери интереслӗ ҫав хаҫат. Тӗрлӗ тӗслӗ ребуссем, тупмалли юмахсем. Хамӑр пирки те темиҫе ҫырнӑ, темиҫе хут та ҫырнӑччӗ. Аслӑ кадетсем пирки те темиҫе хут ҫырнӑччӗ. Ҫав Тантӑш хаҫата ҫыракансене сывлӑх, юрату тата телей сунасшӑн. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Штанаш шкулӗнче ют чӗлхесене вӗрентекен Галина Зотована Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ ачасемпе ҫамрӑксен кӑларӑмӗсемпе туслӑ ҫыхӑну тытнӑшӑн тав турӗ. Хаҫата тытсассӑн эпӗ яланах чи малтан сирӗн заметкӑсене вуласа тухатӑп. Пӗр хутчен мар, темиҫе хутчен вуласа тухатӑп. Тӗлӗнсе каятӑп, ачасем. Мӗн тери хитре ҫырма пултаратӑр эсир. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн директорӗ Александр Магарин хӑйӗн пултарулӑх ҫулне хаҫатран пуҫланӑ. Эпир те сире йыхравлатпӑр, чӑнах та, вот май пур таран унта ҫырса ямашкӑн ҫырусем те, эпир унта сирӗн калавсене те хӑвӑра та вулаттарма хатӗр. Анчах та чӑн малтан ҫырмалла. Ҫырас тесен вара пире пулӑшать чӑнах та хут ҫине ҫырни. Радио вӑл питӗ лайӑх-ха, телевидени те лайӑх, интернет, анчах та паян кун тӗлне нумай-нумай ӗмӗр каялла шутласа кӑларнӑ ҫак хута, хаҫат кӑларакан хута, журнал кӑларакан, кӗнеке кӑларакан хута нимпе те ылмаштарма ҫук-ха. Тепӗр ҫул экзаменсене тытсанах ҫамрӑк корреспондентсене пӗр-пӗр лагере пухса ӑсталӑх класӗсем ирттерме палӑртнӑ. Ун чухне вара чӑваш, вырӑс журналистикине аталантарасси, ҫӗнӗ кадрсем хатӗрлесси пирки тӗплӗ калаҫасшӑн слета йӗркелекенсем. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.